Gua duluan ya. Mau kemana lu? Mau pulang. Bapak sekarang jujur aja. Jujur apa sih, Wan? Wawan anak bapak bukan. Anak bapak ini, anak siapa lagi sih lu? Orang-orang mah dibeliin HP, motor, ongkos sampai 50.000. Wawan mah sekolah jalan, HP kentang, sekolah ongkos goceng. Jujur aja sekarang mah, Wawan anak bapak bukan. Ya kalau bukan anak bapak, ilok bapak urusan sampai segede gini lu. Ah, elah. Orang-orang pada punya. Ilok anak bapak Wawan diginihin. Sekarang mah jujur aja, Wawan anak bapak apa anak siapa? Ya udah sekarang mah kalau gitu kalau mau lu mah. Bapak jujur dah sekarang mah. Lu anak orang gila dah. Ontong bohong apa? Bukannya Wawan anak orang kaya, elok anak orang gila. Ya bodo amat sekarang lu nggak percaya apa enggak? Ya udah sekarang lu bawa dah no barang-barang lu. Udah waktunya emang lu berbakti sama orang tua lu. Lu samperin orang gila di depan pasar katanya. Sekarang mah nih barang-barang lu, lu bawa dah pokoknya. Lu pergi dah sono, temuin tuh orang gila dah. Lagian lu kagak percayaan banget sama gua. Emang lu anak gua? Pak, Wawan percaya dah anak bapak. Sama nih barang-barang lu bawa dah sono. Lu berak sono. Kasih Wawan. Sono lu pergi udah. Pak, ampun Pak, ampun. Sialan dah, sialan banget dah.